Ayaw matulog, oh. Tara na na. Come here na. Sleep na ikaw. No, no. Sobrang likot mo na, oh. Come on, Come here. Dada. Ate, play daw kayo. Play daw. Come here na. Sleep na, bebe. Tara na. Hold, mama. Hold it. Wow. Malikot na ang baby. Tara na. Drink milk na, dali. Magme-milk na tayo, ha? Opo. Halika na. Come here na, come here. Saslin. Late na, bebe. Ah, too late na. Ah. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Ayoko nang nanalo. Nanalo. Ate doesn't want to play with you na. Ah. Likot-likot na ng bebe na yan. Ah, likot na talaga ng bebe namin. She's only 9 months. Let's go na. Sleep na, bebe. Ba't ganyan na tayo? Sleep na, bebe. Saslin. No, no, no. Hold nicely. No, no. Come here na, come here. Lapit ka na magsalita. You start talking na agad. Come here na. Halina. Sleep na po kami. Good night na po. Dali na, Bibi. Late daw ako, ma. Play na with ate. If you doesn't want to sleep na. You play with ate. Ate, careful na. Baka mahulaglag siya o matumba. Dito daw ako sakay. Gusto mo yung sound ng kamay mo, ha? Sasi? Come here na, baby. Hello. Saslin. Kikit. Close natin to na. Kuya kasi, oh. Close na. Remove your hand na. Dito na, ate, kasi para hindi siya susunod sa'yo. Dali. Dito ka na, ate, Kate. Dito na, para hindi siya susunod sa'yo. Susunod siya, eh. Tara na. Dali na, dali na. It's too late na. What time na, oh? Sus. Dali na, change clothes na, dali na. Saslin. Saslin. Yo. Saslin. Come here. Kakat. You have kakat. Come here, come here. Ito sa'yo. Lagot. Come here. Hala. Ala. Ala. Ano? Come here. Ikaw, ha? Bugoy-bugoy ka, ha? Come here. Mimi. Ang talaga naman.
Adoy daw. Adoy. Antok ko yung ulo mo dyan. Adoy. Asar ka pa talaga, ha? Come here. Sa'yo. Ito, ha? Ikaw talaga, ha? Ito, ha? Bukoy ka, ha? Come here. What are you doing there? Come here na. Saslin, sleep na nak. Daddy, oh. Apo buka ka pa. Saslin, come here. E-L-D-S-I-A